Nyob zoo os, no twb yog nag hmo kuv tso kuv daim video tawm es qha txug mej suav dlawg has tas kuv nyob li caag lawm na. Kuj muaj coob coob tug mej kuj message tuaj rau kuv nug ntau yaam ntxiv rau qhov vim has tas kuv kuj qha sib tag na yom. Ua ntej thaum kuv yuav tuaj huv nuav mas kuv pib nov, kuv pib nyob le puab tas kuv pib tsim na los yug pib raag txug tas yug muaj khuv neeb na ces cov suab mas nws nyoog nyoog nws txaus ntshai heev os. Ces kuv tsis tau luag li os. Paub tas kuv mob tau li rau lub hlis na mas kuv txaus txaus ntshai heev. Kuv yeej mus rua ntawm peb cov Moob kuas cov nas neeb txiv neeb na kuas puab paab saib, puab yeej has tas kuv yeej muaj khuv neeb tab sis mas vim has tas kuv tsis paub tias vim li caag puab yeej paab le kuas puab paab tau tab sis mas puab has paab tsis tau kuas kuv sawv kag na. Kuv yeej sim mus kuas ib tug nas neeb nws paab ntau nruag txhib kuv na los kuv yeej tsis tshee li os. Kuv yeej nov lug taag le puab yeej has ua rau kuv tsis tshee li. Ces kuv txhad le kuv yeej muaj teeb meem no ntau yaam os, txuv txij kuv muaj ib co, kuv tsev tuab neeg na muaj tej tug yeej has tas kuas kuv vwm lawm ces kuas kuv mus noj tshuaj vwm xwb na, es kuv mus kuaj doctor tej ub na, tab sis mas qhov tseem ceeb na kuv tub yeej mus kuaj taag lawm yeej tsis muaj dlaab tsi. Kuv yeej tsis muaj dlaab tsi li na, yeej tsis muaj teeb meem. Kuv lub plawv mas dlab dlab heev, dlab xyab dlab tuag li na. Ces nyob nyob muaj ib nub ces kuv nkeeg mus hoo mom no na, rau qhov tas ib as thiv mas kuv yeej mus emergency los ob peb zag li os, ces kuv ntshai ntshai hab na, ces kuv nyob nyob ces txuv txij kuv ca le rhuav kuv tas yog le ces kuv tsis moog lawm, kuv ca txav txiv sab tas kuv tsis moog no xwb na. Kuv tas kuv moog los puab nrhav tsis tau kuv tus mob ces kuv moog ntau zag puab tsis npau tawg rau kuv hab na, ces kuv ca le tsis moog lawm xwb na. Ces kuv txhad le ua ib sab tas cas kuv nyob tom tsev tuag los kav lam na, ces kuv ua ib sab nyob ces muaj ib hmos ces nrov nrov kuv lub sau sab dlab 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 heev na, dlab heev ces kuv maj mam ua paa na, ces ua caag kuv noog noog no caag kuv lub sab nws tug lawm tab sis mas ua caag tseem tshuav lub dlab dlab na, ces kuv mam li paub tas ua tsis yog kuv lub na, tsis yog kuv lub sab na, yog muaj lwm yaam nyob huv kuv lawm na es puab lub sab dlab. Nws tsis dlab le tuab neeg os, nws dlab le kws zoo li nyuj twm los nws dlab le kws tej tus tsaj luj luj es nrug yus nyob huv yus cev es nws dlab xwb na. Hab cov suab mas txaus txaus ntshai os, puab lug mas puab lug has tas kuas yus hu rau tus ub tus no, kuas yus xaa, puab yeej xaa xuv tas no puab moog los puab tuag los es kuas yus xaa xuv rau tus ub tus no. Yus yeej tej tug mas tseem muab telephone rau yus tab sis hab, kuv mas txaus ntshai tag tag li os. Ces kuv txhad le kuv tuaj qhov nuav yog vim has tas kuv ib tug ib sim neej kuv yeej tsis paub txug vav, kuv yeej tsis tau, kuv yeej puas pum hwj seem tab sis kuv yeej tsis tau nrug ib tug hwj seem thaam es yuav ua sis paub zoo li na, kuv yeej tsis paub txug hwj seem, kuv yeej tsis paub txug vav, kuv yeej tsis paub kev cai li ib tug tuab neeg has txug kev cai xa xab nas puas mas ruam tshaaj plawg no kuv na. Ces kuv txhad le ntshai, kuv xav hu kuv tug tas laug na, rau qhov tas muaj ib tug qhua neej nyob ntawm kuv na, nws has rau kuv tas yog koj yuav zoo koj yuav tsum mus nrhav ib lub vav, koj yuav tsum mus nyob ntawm lub chaw es kuv puab thiaj thaiv koj na, koj yuav tsum moog na, ces tus no yog tus coj kuv, tus no pheej ua vav no ces kuv txhad hu rau kuv tus tas laug Vaab na, Vaab mas ib sim neej mas kuv tus tas laug no mas nws tuaj lub vav nuav. Ces nws paub tus coj vav zoo ces nws txhad le tuaj thov saib puab puas kam ntxais kuv na. Ces puab tus hwj seem laug no nws txhad kam ntxais kuv ces Vaab hu tuaj xwb ces nub tom qaab xwb ces kuv ca le yuav peb nyob hauv yav tuaj xwb, kuv ca le tsiv tus tej tag hmo ca le kuas kuv muaj ib tug tub nyob peb Saint Paul na, tus tub ntawd ca le paab tuaj tog kuv xa kuv mus nram tshav nyob hoom ces kuv ca le xuas dlub tsiv xwb na, kuv ca le tsiv pluav tuaj le xwb ces tuaj txug ces kuv lug txug huv lub vav nuav na has ua caag es kuv yeej no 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 lug puab caum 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 kuv, mej paub tas kuv ya nyob hoom tuaj mas tseem muaj ib tug puj laug laug nyob hoom mas tseem lug nug kuv tas kuv puas paub coj nws mus tsev hab no, kuv mas ntshai tsis ntshai li os. Ces kuv ntshai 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 ces kuv yeej tsiv cuag le kuv tsiv nyab laj li os. Ces kuv tuaj txug ces kuv tus tas laug txhad tuaj tog kuv ces nws txhad xa kuv tuaj, nws tog kag kuv ces xa kag kuv tuaj tsuas ntsaws huv vav txhad tag tuaj txug huv no ces kuv nkees nkees no, kuv paub tas kuv yeej tsis tau pw tsaug zug li os, tau ntau ntau lub hlis kuv yeej pw tsis tsaug zug, kuv yeej pw tsis tsaug ib hmos li os. Ces nws tuaj txug ces nws ca le coj tuaj kuv pom kag lub vav xwb ces kuv ca le nkees nkees kuv pw tsaug zug ib tsig kuv tsis lug xwb ces xyov tau twg cov suab nws twb pluj nws lawm. Nyob nub tom qaab ces cov hwj seem thaum es puab tshaam na, thaum kws puab tshaam na ces kuv lug nyob ces kuv lug nyob ntawm nyob kag hoob no na, puab nyob pem toj yus nyob nram qaab ces kuv noog mas ua caag es kuv nov kuv lub cev na, kuv nov cov nam ntawd yaa tawm no kuv lub cev na mas ntsoog quv qeeg li os. ya tag ces kuv lub cev cia li sib sib ces zoo nkaus li kuv cia li mas pib xaav pib paub tu sab mas li pib caj sa tuaj li lub neej na. Ces tug hub saam laug na nws yog tug qha kuv ua walking meditation na ces nyob li nag hmo kuv qha mej nyob ntawm tug lub chaw no ces nws ua kuv ntej kuv lawv nws qaab na ces nws ua ces kuv lawv nws qaab ces ib ncig tug me nyuam Buddha no li cuaj zag na ces ncig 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 taag xwb ces kuv cia li xeev na, kuv cia li xeev ces kuv mam li pib zoo zuj zug na ces naj nub no ces kuv yeej nov lug tab sis mas yug nov tau yaam li has tas yug tsis ntshai na, yug tsis ntshai hab yug tuav tau na ces thaum twg yog tas puab xav nkaag lug ntawm yug los kuv cov hub saam no puab tiv thaiv ces yug tsis yog puab kaam nws txhad li lug tau na ces kuv lub neej ces nws txhad nyob li no ces lub thaaj na kuv nrog qaum no ces yog lub vam no lub thaaj ces kuv txhad li tuaj tu lub thaaj no. Thaum twg puab tuaj tshaj nruab nub los kuv tuaj tham tshaj, puab tuaj tshaj los puab tuaj xuaj muaj na tau sawv ntxuv ces ib zaj tau tsaus ntuj ib zaj thaum puab tuaj xuaj no ces kuv yeej tuaj nyob tsawg nrug puab xuaj na, kuv yeej tuaj nrug puab kawm. Tuaj kawm xuaj muaj mas hu no mas nws yeej muaj phau ntawv li no rau yug kawm na. Nws koj kawm ntawv Pali mas nws tsis zoo li kws peb puab cov kawm neeb puab has lug dlaab na. Cov lug no mas yeej yog hub saam cov tag tag puab yeej muaj phau ntawv no rau yug kawm na ces yug kawm ces yug yeej nyob li namo tassa los puab yeej qha yug hu no tag ces puab yeej txhais tuaj ua si tas nws yog li caag li caag na. Ces qhov no yog phau no yog phau kuv tseem taab tom kawm yuav xuaj muaj na ces kuv tseem nyob hu no na ces kuv lug qha li no tso xwb lwm zag kuv mam li rov qaab tuaj ntsib mej dlua na. Yog mej has muaj leej twg mej has xaav nrug kuv thaam los mej has xaav muaj dlaab tsi kuv saib no los mej message kuv na es kuv mam li teem sij hawm nrug mej thaam los tau na. Qhov tas kuv poob ob peb tug puab yeej message kuv hab kuv has tsis ncu txug has tas kuv has yuav tshaaj tawm kuv kuj tsis paub tas mej has muaj leej twg has yuav xaav tau kuv paab na ces kuv has tsis tau ceeb toom li ntawd kuv pum tau has tas yog mej has muaj leej twg xaav kuv paab no los mej message kuv los tau mas ok kuv mam li nrug mej thaam. Li ntawd na mej sawv dlawg noj qab nyob zoo mam sib ntsib dlua na. Li ntawd na, bye bye.